Kita kejo kadat dia sebang kali dulu kan lagunya Kabar dari Rantau kita lenongan. Dah. Oi. Mbak adik bunyi itu batu udah ada. Ah. Mbak adik condot. Batu aja gak jadi bunyi tinggal lah. Jawa joda akik lah basi ilau dang adik mama buah pentunyo tak mau bana de udah dirantau oi balanjo le bagi rinju oi mau bana udah dirantau balanjo lai ka bagi rinju suku jadi jayu orang lain karena untuk anak wadolu dan dijujai dia orang lain karena untuk anakku biarlah kami berdendang wala sayu idenelo yuwo tolonglah datang janji jo kami kan lain tak lupa adik kanduang elok basabah mondo ambo sadang bau sao udah ditolonglah datang nomor 31 tuh nomornya. Yang panjang nyowelo hati waktu itu asawer diagianyo cobalah minta malam kini tak itu mana kece ambo laikanyo bari malam kini kau tak picayo caliak sahabat talai yang panjangnya hatinya elo sabat talai basalam kulonyo kamu ko alamo bana indah abasobo kembali suya dia nampak de ambo sagadang iko bakan to analesui kaki hati dan mata nganyo sayang dia disabui iya Nyo dapat anugerah busana alhamdulillah 50 surat untuk anggota Saluang Dendang malam gini ko. Terima kasih dapat anugerah busana, semoga dilancarkan juara sekian daknya amin iya rabbal alamin ya Dasan iya lah sudah maka Dasan iya iyalah panjang ke lagu niko kita kek kada saja dulu ke lagunya Indah Saban Biang ke lenongan.